Buya kegima omwanchi omoria bw'etaseni kia Ndizi TV nigo chiaragire chinsa ikomi chia bono marogoba ase neroberie boikeranu gokoretera amang'ana amaya ase enchera y'obweng'e. Inyora ase chinsemo chi chi'emitandao ase ensemo ya Facebook nabo gotonyora goetera Ndizi TV News Digital nabo iga ase ensemo eria ya YouTube goetera Ndizi TV News ase ensemo ye website nabo gotonyora goetera www. Ndizitv.net Erieta riane Frida Kerubo ikaransa oike erinde ngomanye ase enchera y'obweng'e tosuka tonyegera ngoirana naende ase egeka egeke kere bosio erinde ngomanye amange. Buya kegima omwanchi omorigereria amayia y'ebiro ebiga nigo ngochakera korwa ase orogongo rwa Gusii ase ngokomanya buna nigo abarai ao babeire bagwesokia bene naboigo okoboria abanasiasa gotiga koreta siasa ase ebisasimero ase baeneki buna nigo ebisasimero bibwenerete koira amagani abo gochia ase obosio bwa Nyasae. Gokwana korwa ase egesasimero ekemo ime ekaunti ya Kisii nigo abaibori babeire bakoborigwa Gosemia abana babo ande mono chingaki chi'okorobekana, batige goturubania ense naboigo koenekia omorembe botambe. Mpaka tumetoa maneno ambayo yako kwa nyumba pale, tumeletea kanisa siasa. Kanisa si mahali pa kufanya siasa. Siasa chukua pale nje. Siasa chukua pale nje. Hapa tumekuja tu kwa madhabahu kiheshima. Tumekuja kumtolea Mungu eko na heshima wiki mzima. Ametupa afya, uzima, ametulindia watoto wetu. Kwani ukiwa mtoto ambaye ako chuo kikuu Mombasa, wewe ndio unamlinda? Ni maombi. Unasema Mungu, ule mtoto wangu anasoma pale, akimlinde. Mungu mlinde. Na anamulinda, anamaliza chuo kikuu, anafanya kazi yake vizuri, anapita mtihani na wewe unafurahia. Ulikuwa umebeba rungu? Ulikuwa umebeba rungu? Haukuwa umebeba rungu. Lakini chombo kilicho muhimu ulichotumika ni maombi. Tuombee watoto wetu, tuombee nchi yetu, tupee watoto wetu mwelekeo, tulinde watoto wetu hata wakati wanapotoka nje kwenda kufanya maafa, wanapotoka kwenda kupigana, wanapotoka kwenda kufanya maandamano, wakataze, wakemee. Waswahili hunena kwamba samaki mkunje angali mbichi. Mtoto mwelekeze akiwa mdogo, akiwa mkubwa hauwezi. Omorai bw'ense Doctor William Ruto nigo aumerana nabarai korwa ase orogongo rwa Africa ase batwara egeikaro gia gatano gia Mid-Year Coordination Meeting, MYCM, ime y'omochie o Nairobi. Egeikaro ekio nigo kerengete korigereria amang'ana aa ande mono okobwaterana nabarai korwa ase orogongo rwa Africa erio koenekia obokoreri obuya. Gokwana Ruto nigo aboria abarai kobeka emeroberi emeikeranu naboigo koenekia buna ngwa baria bagoakana enengo enyinge nigo babwenerete koreng'ania ase ogoakana amadeni aria babwate. We must have a collective position on matters to do with debt and liquidity. We must all agree that it is time for a new financing mechanism. The reform of the multilateral development banks is no longer about if, it is when that is going to happen, so that we can eliminate the current structure that is unfair to the majority of the people in Global South and especially in our African continent. None other than the UN Secretary General himself has said that our continent pay anywhere up to 8 times more than our brothers and sisters elsewhere do. It is only fair that we have a financing mechanism that treats everybody equally. All of us have read about the animal farm, where there are some that are more equal than others. Our position is that we don't live in the animal farm, that we treat each other and all of us are treated by a financial system equally. And all we are asking, we are not asking for one financial system that favors us. No. We are asking for a financial system that is fair. Chingaki echio boigo nigo aeneke buna nigo chinse emerongo etano na inye chirachie gotwara echiiro eyemo eyio eratware abanto goetania emilioni ebilioni eyemo nukta inye, eyio erachie korusia abanto chimilioni emerongo etato korwa ase obotaka, goetera gokinia okonyora kwabo ase ekerengo gia isano na ibere igoro y'emia goikera omwaka bwe chilifu ibere emerongo etato na isano. The most compelling signal that African integration is unstoppable and that it will open doors for unprecedented socio-economic transformation is the progress we have made in implementing the Africa Continental Free Trade Area. We must all be proud of this magnificent project and historic achievement by and for ourselves, whose positive effects will reverberate throughout the world for a long time to come. I am not exaggerating. Let us consider the bare facts of the matter. This single mechanism has inaugurated the world's largest free trade area. Under it, 54 countries have agreed to create a single market with a population of 1.4 billion people and a GDP of US dollars 3.4 trillion. The free trade area is projected to lift 30 million people out of extreme poverty and boost incomes by 7% or US dollars 450 billion by 2035. As I have had occasion to remark before elsewhere, this is the magnitude of what typical Pan-African collective action can achieve, and we are only getting started. Omowaziri bwe chisemi Ezekiel Machogu nigo aenekire buna nigo eserekari yabwatokire chibilioni ibere ase ogochigwakana aborokia baria bacharogetie amatemo amanene y'omwaka bwe chilifu ibere emerongo ebere na ibere. Nigo aeneke buna ewiki enyia egocha nigo aborokia abwo barachie koenyorera enibo yabo ase abaganirie koba abatoereru. Yao wale walitusaidia marking the 2022 national exams, lakini sasa kupitia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya tumepewa bilioni mbili kutoka wiki ingine, mimi nitawalipa wote wote wale ambao walikuwa wanalipwa sasa watulie. Najua imechukua muda kidogo, lakini wote watalipwa, na vile vile kwenda mbele, hiyo nitaweka priority, mazingira yao itakuwa sawa, na vile vile malipo yao itakuja wakati ambaye inafaa. Have a serious shortage of teachers. Every day school, day secondary school in our constituency is sponsoring close to 4 BOM teachers. These teachers have to be paid by the parents. You find a simple school is extending its school fees from the usual 12,000 Kenya shillings up to around 24,000 ili waweze kulipa walimu. Ababwatani b'ekiombe gi'aborokia gia KNUT nigo baboririe eserekari koenekia oborendi boisaine ase chinsemo chiri obosagani bogenderete koenekigwa. Aya nkobwatekana nogosiria kw'obogima ase omworokia oyomo abete kagosiria obogima rituko ria Ijumaa ase obosagani bwabete bokoenekigwa. We lost the other day was hosted at the police station. And I think that's not fair enough. We must come up with a mechanism to see how best we can secure the life of our teachers. This should be a holistic issue, and it should have an holistic approach between the parents, the security agents, and the teachers. Teachers, please, we are not trained to handle ammunition. So when you tell teachers to go and seek refuge at a police camp, at a military camp, you are exposing us because the international terrorist comes ready to die. And when he comes, if he's killed there, fine. But the teacher, we have come to discharge teaching mandate, not to engage them in a fight. Kama hakuna amani, hii watoto hawatasoma, na kama hawatasoma sisi kama hawatasoma then you all know what will happen to us as a society. Tuko mbele, tunaelekea watu wa Garissa wale wanajua Garissa originally wanajua mahali tumetoka na mahali tuko na tunaelekea wapi. Tusidanganywe na wajambazi kutoka upande hiyo na wajambazi ambao wako hapa nchini. And therefore we have recommended that in every school we must have teachers' houses constructed through the support of respective national government CDF funds. We are also calling upon other development partners to come forward so that we can support our teachers. But then when it comes to security, what we are saying is that it is the responsibility of us all, tukiwa wazazi, tukiwa viongozi, kuhakikisha kwamba wale walimu ambao wamepelekwa katika sehemu hizo kufunza katika hiyo mashule wamepatiwa usalama ya Murikio munene wi kiama gia Jubilee Kanini Kega nigo aburirie uyo kabeire omurai bwense Uhuru Kenyatta wesonani gati nabo igo gukora okorobekana kukugendete kwenekigwa korwa ase abamereria be serikali okwana ase omoyiga bwokwiraniria mbuya mono ime county ya Nakuru nigo abarai abo baboririe Raila Odinga gotwara enkwana yokoigwana ne serikali ya Kenya Kwanza. All what we are requesting His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, kindly let the government of William Ruto be. Help. Ongea na huyu your friend, the former Prime Minister Raila Odinga. Because the cost of living will not be brought down by doing maandamano. Tumeona mali ikiharibiwa. Hiyo expressway ilikuwa ni legacy yetu Jubilee. Sasa wameenda wakavandalize, na tena tumesikia mamilioni ya pesa itatumika. Hiyo milioni itatolewa kwa Raila ama kwa sisi wananchi? So we are against, na ni vizuri hata hawa wakuwe fined, kwa sababu walikuwa wanataka change na change ilikuwa ikuje na mama. Egati y'abaraikorwa ase county ya Kajiado nigo bararire bene buna tibari gochikobwatia okoboria kukorobekana korwa ase obomo bwa Azimio la Umoja. Okwana nigo babakweneke buna nigo ebinto ebinge biasarikire ase uchumi egendete gosarika ase baganirie bari bakorobekana kwenekia omorembe chingaki chionsi boigo nigo baborire bobisa boborindi koimokeria egetambukero bari bagendete gosaria ebinto ase ense ya Kenya. Ninatambua uongozi wa His Excellency William Samoei Ruto kama rais wa Jamhuri ya Kenya, na niko na idhini ya watu wangu kwenda kufanya kazi na rais, na nataka niombe wote, hata wakiongozwa na viongozi wa upinzani, my party leader, maandamano is becoming very costly to this country. Very costly. We are losing lives. People are losing their livelihoods. It's becoming ugly. I want to urge my party leader. I want to urge the president. Please sit down. Tunajua sasa hakuna upinzani, rais ni nani? Tunajua rais ni Mheshimiwa William Ruto. Lakini tunajua pia kwamba uchungu ambayo inafanya hii maandamano kuwa makubwa ni uchumi kudorora. Na tunajua hiyo imekuwa tangu hapo awali. Letu kama viongozi wa mashinani, kwa niaba ya viongozi wa Kajiado County, tunasema tufanye mazungumzo ya kurudisha taifa letu kwa laini, kwa sababu barabara ya kuharibu mali, barabara ya maandamano, barabara ya vita itatudhuru na itatuharibia nchi. Wananchi wanaumia. Kuna watu wachache kutoka nje ya hii county wanaleta watu kwa, kwa magari ili wakuje waharibu mabiashara ya watu wa Kajiado. Ningetaka kusema hivi, na tunawajua hata kwa majina. Tungetaka kuambia security system zetu za serikali ya Kenya, mwashike hawa watu, mwaweke ndani. Hakuna mtu ako juu ya sheria. Tungetaka kusema ya kwamba kama watu wa Kajiado hatutaki uharibifu mwingine katika Kajiado hii. Chingaki echio boigo nigo abarai ao babere bagwesokia bene naboigo gokwanera igoro yokorobekana korwa ase obomo bwa Azimio la Umoja. Gokwana korwa ase ensemo ya Rift Valley nigo baeneke buna Azimio tekorusia abisi omorai bwense Dr. William Ruto gwetera ogosangereria gwechisei. Boigo nigo baboria abobisa abo borendi kobwatia richiko naboigo koenekia omorembe. There is nowhere in the constitution or the laws of Kenya where it says when you get 10 million signatures you can get a president out of his. Hiyo ni uongo. Mali ya umma, mali ya binadamu, wananchi iwe protected na security forces wameambiwa firmly that it has to be done. Mwenye atafuja sheria atakutana na sheria. It, it is not anything good for anybody because it has turned to be thuggery. Eh, imeanza sasa waporaji wale ambao wengine wameingia ndani. Eserekari nigo yaborigwe gosokia chibesa chiabagotu erinde gotanga ogochandika okwana omobisa omonene korwa ase ekiombe gia Ahadi Kenya Stanley Kamau nigo aeneke buna okonyora gwe chibesa echio gwetera omoroberio oinwa jamii nigo kwaireire abange gosiria obogima bwabo kobwatikana nogoitwa chingaki babere bakoenyorera chibesa echio. This cash transfer that was given recently, it has created a lot of havoc, it has created trauma, it has created a lot of pain to some of our elderly persons in this country. It's high time that we think about the security of the persons living with disability and the elderly in our society. It's very sad that we have young people who are harassing their parents, harassing their grandfathers, harassing their fathers, harassing their mothers because of the cash transfer. We need to come up with a system where this money can be distributed, if possible, every month without fail. Mwanchi omorigereria korwa ase oroboti oru nigo naikire omoerio bwa amang'ana amaya ase ebiro ebiga korende tosuka tonyegera gekoraga ensa eyemo ayo na mange noenyora ase enchera ya oboikeranu buna okoreterwa ase ore nere Josephat Amisi korende enyora ase chinsemo chichia emitandao ase ensemo ya Facebook nabo gotonyora gwetera Ndizi TV News Digital nabo iga ase ensemo eria ya YouTube nabo gotonyora gwetera Ndizi TV News ase ensemo ya website nabo gotonyora gwetera www.ndizitv.net maega chikamera soko nikibuna ebicha nabo igo eriogi riagoikera asore ase enchera ya bene nere Nyanchama Abigail erieta riane Frida Kerubo Tosca Tonyegera Joseph Mokogoti ngochare ase egekegeke kere bosio erinde abe kagosasukia engoro yago nabo igo ngochare nekwaya korwa ase ekanisa gose eparish eria ya Nyakegogi twara oborigereria borobuya. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii.